Strangshal watayo Nokni Dewal Kuwagwi, Kisisani bagwi Thowinani Katikha Bihik Bwsai, Patimung Strangshal Sharigo Tulashikhar blokni Kuchiya Kamio amsayo, Patimungni kokto mankheno amsayo thangi soika subzonalni chairman tei vice chairman. Patimung tei nok kuwakjana Kuchiya Kamioni Ramkotha Deborma Shaka thakpleke wati phaimani bagwi Strangshal Sharigo asumsa bai kalaikha Nokni Dewal hwnwi. Sagari Bihik nok kuwakha. Wati phai kuwago. Wati phai. Koitin jora kuwakha namo. Tasing gapo. Saita rong khana. Saring saita. Aba hajara kuwakha na. Norok oro ki norok koin tongo. Nok no sorkana hotel nok ye khoda. Ye khona. Tam khaisa norok emne. Emne kam ro khaisa jata sa. Nong mo tam para. Kuchiya para rom da khata tap khaja. Kuchiya para. Panchat thangkai. Panchat yang tak hoisaron. Bulbora sangko. Nokni mo je nok agi bo hai. Terejak ro abo hai rok ta tong kunu. Kerui. Mo hai terejak kerui. Mo no pulya na kaklayo. Tam khoting kha je nok kaklem te. Mai rong mai sa rok ko bai khata ri chum ro chi bai ka joto no ko bai khata. Mai rong ja tong ko mo khana chi bai ka na. Rong da rong ko bai khata. Nini mo hkai. Ande Ramkanto. Noni kata mo. Tingkat ontodoi. Dara nini nok je kuwak mani bodine kuwakha. Mia kuwago. Koitan jora rokong khana bo. Mia 10টা 11টা rongni. Salni. Salni deboni. O jora bo nung borot nang tomani. Kundangkha. Angkai o nok ngai phungono ha sijombu tola kija tereu kuwak nung. Ngai na bon kirui mani kia sa khejui. Awu nok sara kai rokoi tong no haka. Gapruga tong sa gur ka sen kaklai pheke. Nok no ga sen kuli thangba kya. Kep da kunung kha. Khon got mane sak rok da dera kha. Sa kai to dera liya. Mani khni rok bo bai khoti thangka. Mani khuni rokoi baksa phojak ting ba kya. Baksa bai be kya. Ngai surges rok alna rok kija dokuman ba kata. Ta oro boba grane wariya rok je phaimani Tripura mo thane ngai ta oro tochildar phaimani nang borok no bobai khaksangmani nang musung je nini nok bai mono nai phimani angkai kaham nong jakha tabu sin mo Tripura mo tha tongma bai tabu jotono no saput khai dong motamuti area dorogui gang belak no hamjago nini hasongna nini mo ngai an mung kisur debroma namo kami ngai kami ke bathi mojan pinggo ngai panchat ngai bisi ponset ngai sin mo purbo sampa sora nini ration card namo APL nini job card tongna job card joto tam rok khaisa nang emne ang kamra rok khaisa jata nini Bihik Bwsai tongna tongo Bwsai Khorang Bwsai busa ka tham borok jto nago tongo Abu hakeno Karaksala wati phaimani bagwi bai kalaikha purbo champasora village ni bati moidan kamini Kishor Debromani khungsa tongthainok edisi hapangni bukhaktui nangmani chubachu khlaijangnan bagwi sanmungti saka nok kuwakjangnai nukhungni bororok khwaini simi biplopni kokthum Chini Khorang